Nyob zoo, ntawm no yog ib zaj lus uas tuaj rau ntawm ib tug txiv tsev, nws lub npe hu ua Yeej Pov, xeem Hmoob Xyooj, nyob rau lub teb chaws Thaib. Nws hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias muab zaj lus no coj los rau kuv ua tus piav. Kuv neej zoo xeem Vwj thiaj li muab zaj lus no coj los piav. Nws kuj tsis yog ib zaj uas neej neeg lossis dab neeg, tab sis nws yog ib zaj lus muaj lub npe hais tias txoj kev hlub uas ntsib ib pliag tag muaj ib txhis nco ua luaj vim tib txoj kev hlub xwb. Tus txiv tsev no nws hais tias yog nws tus phooj ywg zaj, tsis yog nws zaj, tab sis nws nco tau hais tias nrog nws tus phooj ywg ua ke, tus phooj ywg yeej piav txhua lub sij hawm thiab muab rau nws sau cia. Yog li ntawd, txuas ntxiv ntawm no mus thov caw sawv daws los mus mloog zaj lus muaj lub npe hais tias txoj kev hlub tso tseg rau ntuj qub qab, dawm cua roob tsov zaum thiab roob quav plis. Tub Pheej Hmoo, nws yog ib tug tub hluas uas loj siab, dawb paug thiab zoo nraug ntxiag, muaj tes taw thiab muaj hnub nyoog yog 16 lub xyoos yuav mus rau 17 lub xyoos xwb. Tub Pheej Hmoo thiaj li tsiv lub teb chaws ntawd uas dawm cua roob tsov zaum ntawd los mus rau sab Luam Hua Npas thiab yuav los mus rau sab Thaib teb. Lub sij hawm ntawd Tub Pheej Hmoo tseg ib txoj kev hlub nyob rau pem toj siab uas yog lub roob tsov zaum thiab roob quav plis. Tub Pheej Hmoo twb yuav los los Tub Pheej Hmoo tsis cia twj ywm, es Tub Pheej Hmoo tseem mus laij ua si thiab saib nws tus hluas nkauj uas nws pom ib muag ntawd. Thaum nws mus pom nws tus hluas nkauj, lawv yeej tsis nyob ua ke, ib leeg nyob ib sab ntuj ib sab teb vim tsis teb tsaws chaw los sib ntsib ntawm kev xwb. Tus hluas nkauj ntawd nws muaj lub npe hais tias Paj Haum Tsav. Nyob rau lub teb chaws ntawd, Paj Haum Tsav yog ib tug neeg zoo nkauj thiab muaj hnub nyoog kwv yees li 16 lub xyoos xwb thiab. Nto plaws hluas nkauj lub me plhu yeej liab ploog li txiv puam leej kauv thiab lub me txiv duaj pem toj siab xwb. Ces Tub Pheej Hmoo thiaj li los ntsib zoj, ces Tub Pheej Hmoo thiaj nyiam thiab hais lus luag ntxhi rau. Me Maiv Paj Haum Tsav yog ib tug tib neeg uas hais lus luag ntxhi thiab neeg pem toj siab tsis muaj tshuaj pleev plhu thiab tsis muaj ib yam dab tsi coj los pleev rau, tab sis lub plhu mas tshiab khiv luag ntxhi vim txoj kev nyob pem toj siab. Tub Pheej Hmoo thiaj nug nws hais tias, Nej yuav mus ua dab tsi hnub no? Me Paj Haum Tsav teb loo hais tias, Hnub no kuv yuav mus nram teb mus de ib qho zaub npuas thiab ib qho zaub ntsuab coj los noj. Nyob teb chaws dawm cua roob tsov zaum ntawd muaj zaub ntsuab, muaj zaub dawb zaub txho, dam npij nphooj txij nkaus duav. Me nyuam yaus mus hauv twb tsis pom, tsuas yog pom co xwb. Ib lub teb chaws uas muaj tsiaj muaj txhu, muaj nas muaj noog, nraj yij kau zom zaws tim tej hav zoov, ntxim kho siab kawg tsis zoo li peb teb chaws Thaib no es tej nas tej noog quaj tsis kho siab, tej nraj hauv huam tej los quaj kho siab zim vim nyob pem toj siab. Tub Pheej Hmoo thiaj ke mus ke ho hu Maiv Paj Haum Tsav hais tias, Koj tuaj tom no, kuv hais koj ib pliag tso, koj yuav mus dab tsi mam mus. Maiv Paj Haum Tsav hais tias, Pheej Hmoo, kuv twb tsis paub koj es koj hu kuv ua dab tsi? Tub Pheej Hmoo hais tias, Koj tsis paub kuv thiab kuv tsis paub koj, tab sis kuv yeej pom hais tias koj yeej zoo nkauj txaus lawm. Kuv thiaj xav nrog koj tham me ntsis lus ua ntej kuv yuav ncaim lub teb chaws no mus rau sab Thaib teb. Tub Pheej Hmoo thiaj nrog Paj Haum Tsav nkawd tham ob peb lo lus, twb tsis muaj li 2 xuab moos ces ntshe Paj Haum Tsav thiab Tub Pheej Hmoo nkawd ho tham txoj kev hlub loj dhau li qhov nkawd xav lawm thiab. Ces thaum Tub Pheej Hmoo nrog nws nyob kwv yees li ntawm 2 xuab moos xwb, Tub Pheej Hmoo cia ev hlo nws lub hnab rau ntawm nws lub xub pwg thiab mus nraws nruam rov qab los mus rau sab luam hauv npas uas tig rau sab luam hauv npas ntawd. Tub Pheej Hmoo thiaj li khiav los nyob rau sab nruab nrab teb sab Xais Nyab Npus Lis ntawd tau ntev hli twb tsis muaj xyoo ces nws thiaj li khiav rau sab Thaib teb. Ces Paj Huam Tsav nyob tsis muaj pes tsawg lub hnub tsis muaj pes tsawg lub hli xwb Paj Huam Tsav lub cev ho xeeb tub tuaj. Thaum xeeb tau tub ces nws mam nco txog hais tias yog li ntawd nws tus txiv es ho yuav yog leej twg. Nws mam nug pem toj thiab nram hav, ua cas Tub Pheej Hmoo twb mus dhau deb. Sij hawm ntawd tsis muaj xov tooj hu, tsuas yog pom txoj kev hlub pliaj thiab ib muag xwb. Tub Pheej Hmoo thiaj mus rau sab Thaib teb, mus nyob rau lub nroog Koom Thej lossis mus ua dag ua zog thiab ho mus kawm ntawv ntxiv. Ces Tub Pheej Hmoo thiaj li rov qab los mus saib xyuas lub teb chaws Nplog uas yog lub teb chaws Los Tsuas uas tseem txom nyem ntsuav. Nws los txog rau lub teb chaws tim ub, nws pom tau hais tias muaj ib co me nyuam ntsuag uas kawm ntawv txom nyem ntsuav nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Sij hawm ntawd Tub Pheej Hmoo twb kawm ntaub kawm ntawv sab Thaib teb no tiav muaj xam tshaj Thaib, nws thiaj tau ua ib tug xib hwb qhia ntawv los mus pab rau cov me nyuam ntsuag uas sab Thaib teb. Tom qab ntawd nws thiaj rais ua ib tug xib hwb qhia ntawv uas qhia zoo hla teb chaws rov los mus rau sab Nplog teb, nws thiaj los mus xam phaj rau cov me nyuam ntsuag. Ces nws thiaj los pom ib tug me tub muaj hnub nyoog kwv yees li 13 mus rau 14 lub xyoos lawm, uas twb yuav tiav hluas nraug tab sis ho hais tias me nyuam ntsuag thiab. Ces Tub Pheej Hmoo thiaj pom tus me nyuam ntsuag no, ua cas nws loj loj dawb paug thiab siab ntshua zoo li Tub Pheej Hmoo, thiab plaub hau los daj li ib yam li Tub Pheej Hmoo. Tub Pheej Hmoo thiaj pib nug nws hais tias ua cas koj niam thiab koj txiv nkawd tuag los yog nkawd ib leeg tso ib leeg, ib leeg muab ib leeg nrauj lawm es koj ho ua me nyuam ntsuag tuaj kawm ntawv nyob rau hauv lub tsev me nyuam ntsuag ntawm no. Ces tus tub ntawd nws lub npe yeej hu ua Tsim Pheej no thiab kuj yuav khwv li yog Tub Pheej Hmoo lub thiab. Tab sis qhov tseeb tiag yog Paj Huam Tsav yug tau, nws nco dheev hais tias yuav muab hu raws li ib qho ntawm nws txiv, ces thiaj muab hu ua Tsim Pheej. Ces Tsim Pheej txawm nug hais tias xib hwb, koj tuaj tim Thaib teb tuaj es koj ho paub kuv thiab zoo li koj sib nug nug kuv koj yog leej twg? Ces Tub Pheej Hmoo thiaj teb hais tias kuv yog Pheej Hmoo, tab sis kuv paub lawm hais tias koj nyob qhov twg tuaj, thiab nej lub teb chaws puas yog nyob pem toj siab uas sab qaum Luam Hauv Npas ntawd. Tsim Pheej thiaj teb hais tias yog kawg lawm, kuv niam hu ua Paj Huam Tsav xeem Lauj. Sij hawm ntawd ua rau Tub Pheej Hmoo mob siab thiab ntaus lub hauv siab pib poog vim txoj kev hlub tso tseg rau ib sab ntuj. 14 mus rau 15 lub xyoos thiaj rov los sib ntsib. Yog li ntawd Tub Pheej Hmoo zaj lus no thiaj li los xaus rau lub sij hawm no. Cia tom ntej yog muaj sij hawm, kuv neej zoo xeem Vwj mam li rov qab muab coj los piav hais tias nrog Tsim Pheej tham thiab nrog Paj Huam Tsav nkawd tham thiab tom qab ntawd ho ua li cas ntxiv. Peb mam mloog txuas ntxiv mus rau zaj ob. Thov kom sawv daws cov uas tau mloog zaj lus no yog txoj kev hlub uas tu ncua ib sab ntuj ib sab teb uas mus rau ib sab teb rov los sib ntsib dua. Sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug ntau rau cov uas tau los mus mloog zaj lus kev hlub tso tseg rau dawm cua roob tsov zaum thiab roob quav plis. Sawv daws nyob zoo.